Aengx buangh meih mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv norm video oc. Laengz zingh mbuo camv haic yie duqv zoux video jiex daaih. Naaiv camv norm fungx faaux naaiv YouTube naaiv mbuo mienh muoz dauh dauh maaih deix se duqv buatc, maaih deix duqv mangc, maaih deix yaac mv gaengh. Gauh camv jiex se yie gorngv taux yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix nor, daaih wuov sienx liuz se hnangv haaix nor. Ih muonz yie aengx buangh mbuo mienh muoz, yie aengx oix gorngv deix taux sienx Tin-Hungh nyei jauv daaih hnangv haaix nor. Maaih deix mienh muoz naaic taux yie oc, naaic gaax yie heuc yangh wuov Facebook daaih naaic gaax yie, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic aengx wuov zaangc mienv nyei jauv naaic, beiv taux hnangv gorngv mbouv guaax fai sipv mienv fai mangc maengc fai zoux wuonh fai siou ging fai ziex nyungc nyei oc, jaiv henx, maaih deix jaiv setv yiem fu'jueiv, sieqv dorn maaih jienv fu'jueiv, maaih jienv gu'nguaaz yiem ga'sie, mbuo maaih setv nor mbuo aengx zuqc jaiv setv nyei fai hnangv haaix nor la'haic oc. Maaih deix mienh muoz naaic camv nyei hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo mv dungx nzauh heix taux naaic deix jauv. Mbuo maaih deix mbuo oix sienx nyei, mbuo haiz m'deix jauv naaic dangv jienv mbuo oc, dangv jienv mbuo, mbuo gamh nziex taux m'deix jauv fai liuz mbuo cingx daaih mv gaamv sienx mv bei yie hnamv daaih hnangv nor. Maaih deix se mv zeiz hnangv nor oc. Maaih deix mbuo nyei muoz-doic la'haic, cien-ceqv la'haic, yaac mv oix bun mbuo sienx la'haic. Maaih deix mbuo yaac mv mingh lorz hiuv, mv lorz hiuv Tin-Hungh hnangv haaix nor deix. Yie gorngv mbuox mbuo, dongh mv deix jauv naaiv yie sienx daaih naaiv duqv 21 hnyangx aqv oc, 1999 wuov hnyangx yie sienx daaih. Naaiv taux 2000 aqv oc, 2000 naaiv yie duqv naaiv aav lamh 21, ndapv bieqc 21 hnyangx daaih. Liuz yie mv zoux mienv, mv mbouv guaax, mv sipv mienv, mv jaax jouh, mv zoux zorc, maiv zoux yietc nyungc. Yie gorngv yietc zungv mienv nyei jauv naaic, mbuo gan hei mbouv yiem hei, zoux nyungc-nyungc mbouv guaax sipv mienv, zoux zorc, zoux wuonh, zoux nyungc-nyungc, mv zoux jiex, yietc zungv yie mv zoux. Yie mbuo mv zeiz gorngv yie ganh hnangv oc, lungh ndiev mienh gan dongh sienx Yesu mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh, se mv maaih yietc dauh gorngv ninh mbuo aengx gorngv mbouv guaax fai sipv mienv fai mangc maengc fai zoux haaix nyungc aqv, ninh mbuo mv zoux. Mv baac ninh mbuo yiem kuh yiem baengh orn njien-youh nyei, ninh mbuo mv maaih ninh deix jauv torngv ninh mbuo. Aeqv, mbuo maaih deix mienh muoz naaic taux hnangv nor, gan daaih gamh nziex aengx zuqc mbouv guaax sipv mienv fai zoux haaix nyungc jiem-jeic nyei jauv la'haic. Haiz nziex maaih deix gorngv jeic mv duqv hnangv haaix nor la'haic, maaih haaix nyungc jauv jeic la'haic. Yie gorngv mbuox mbuo, mv zuqc zoux mienv, yaac mv zuqc mbouv guaax, maiv zuqc sipv mienv, mv zuqc ndau wuov jaiv henx jaiv setv, nyungc-nyungc mv zuqc zoux. Yie mbuo mv zoux naaiv jiex daaih naaiv 20 lengh hnyangx, mv maaih yietc nyungc jauv. Butv baengc yie mbuo tov Tin-Hungh, daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, meih tov meih tengx yie mbuo zorc nqoi dongh mv norm baengc naaiv. Yie mbuo baamh mienh hnangv, mbuo se baamh mienh oc. Tin-Hungh se benx doz. Tin-Hungh se mbuo mangc mv buatc hnangv, benx yietc dauh doz, benx singx doz oc. Mbuo mangc mv buatc ninh. Hnangv mbuo zaangc mienv nor mbuo yaac mv buatc ninh, mv baac ninh maaih nyei. Tin-Hungh ninh se benx mbuo nyei tin-dorngh Diex. Ninh yiem hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh buatc nzengc dauh dauh mienh, mv gunv zaangc ninh fai maiv zaangc ninh, sienx ninh fai mv sienx ninh nyei mienh, ninh buatc nzengc. Aeqv, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv nyei sic ninh yaac buatc nzengc. Aeqv, mbuo kungx-waac baeqc waac mbuox Tin-Hungh, meih tengx meih tov mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu tengx mbuox mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo maaih baengc, mv norm baengc naaiv yie mbuo yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz benx daaih yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor deix benx, benx nyungc baengc yie mbuo yaac mv hiuv. Weic zuqc meih se benx Zaangc Diex, meih buatc nzengc, meih benx doz, meih benx singx wuonh, singx doz, meih buatc nzengc yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz maaih nyei baengc. Hnangv nor mbuo mbuox ninh hnangv nor, ninh buatc mbuo nyei sin naaic mbuo ninh zorqv duqv hnangv gorngv mienv nyei baengc fai nor, fai haaix nyungc baengc ninh qiemx horpc zuqc ninh zorqv longx nor, ninh dau mbuo nyei daux gaux waac nor, ninh haiz mbuo daux gaux nyei waac, ninh dau mbuo nyei daux gaux waac nyei, maiv maaih haaix nyungc daaih torngv zuqc ninh nor, ninh zorqv mbuo nyei baengc longx mingh. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, dongh wuov mbuo mv gaengh sienx wuov deix, Dongh mbuo lengc jeiv nyei mbuo naaic taux yie wuov deix wuov oc, yie hnamv daaih mbuo mangc nyei video, yie gorngv norm gorngv taux zouh baamz caux jienv zoux biauv ndapv zuqc mbuo nyei luangh fai zoux biauv aengv zuqc mbuo nyei baamz zuqc mbuo nyei jaa-fin-ong la'haic naaic deix naaic, ndapv zuqc mbuo nyei lorqc zienh la'haic deix naaic. Yie gorngv jiex daaih wuov mbuo buatc liuz mbuo naaic yie hnangv nor, mbuo oix sienx, oix gan, mbuo yaac gamh nziex oc, gamh nziex taux aengx zuqc zoux m'deix jauv fai hnangv haaix nor naaic, mv zuqc zoux aqv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, yie mbuo gan daaih yie mbuo mv zoux. M'buoqv jauv naaic yietc zungv yie mbuo guangc nzengc aqv. Liuz yie mbuo kungx taux leiz-baaix hnoi gorngv mbuo nyei Việt Nam waac gorngv 主nhật maaih deix ninh mbuo gorngv gorx mingh ziux wuov pien ninh mbuo gorngv 主nhật wuov, 主nhật naaic hnoi naaic yie mbuo mingh lungh ndorm yie mbuo mingh daux gaux, baaux nzung ceng Tin-Hungh, muangx Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac, tengx yie mbuo orn yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnangv nor gan longx Tin-Hungh, hnangv nor nitv fatv ninh, hnangv nor hnangv. Yie mbuo mv zoux deix yietc zungv naaic yie mbuo mv zoux. Ndorm hmuangx daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv yie mbuo leih ndutv baengc, beu jienv yie mbuo hnangv nor nitv fatv gan longx Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo mv maaih deix jauv oc, mv maaih naaic deix ndo wuov daaih nqaeqv yie mbuo aqv. Yie ih muonz yie gorngv norm video daaih fungx faaux naaiv bun mbuo mangc, bun mbuo buatc liuz mbuo gunv bungx hnyouv sienx Tin-Hungh, bungx hnyouv kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc muonc. Tin-Hungh da'faanh mbuo yiem hnyouv longc hnyouv sienx, mbuo za'gengh sienx nzengc ninh hnangv oc. Za'gengh sienx hnangv beiv taux yietc nyungc ga'naaiv meih mv gaengh buatc. Meih nyei ndo wuov yiem wuov ndaangc yiem haaix norm dorngx go nyei, meih oix zuqc mingh taux wuov meih cingx buatc. Meih oix zuqc mingh taux norm dorngx meih cingx hiuv. Nor meih oix zuqc mingh ndongc haaix go meih zungv oix zuqc mingh taux mingh. Fai meih mingh mv taux mv baac zuov taux ninh dorh taux bun meih liuz meih cingx daaih duqv buatc. Wuov nyungc ga'naaiv hnangv. Yie mbuo, mbuo sienx ninh hnangv nor. Mbuo sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv ninh maaih tin-dorngh guoqv bun mbuo yiem. Naaiv mbuo za'gengh sienx. Mbuo yaac za'gengh sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh oix ndo wuov njoux duqv mbuo nyei, tengx duqv mbuo nyungc-nyungc nyei. Nor mbuo daaih za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx ninh nor, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ndutv ndo wuov Tin-Hungh aqv. Mv maaih haaix nyungc gamh nziex taux mienv nyei jauv aqv. Mbuo gunv bungx hnyouv nyei sienx mbuo mienh muoz oc. Liuz mbuo maaih deix mbuo ga'nziex jiem-jeic taux, sienx daaih jiem-jeic taux nyanc hopv nyei jauv, ziex nyungc nyei. Maaih deix yaac nzauh heix taux mbuo gorngv waac la'haiz oix zuqc faix fim hnangv haaix nor la'haiz. Waac se za'gengh ndo wuov mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gorngv nyei waac se maiv zeiz gorngv daaih ndo wuov gorngv cunv nyei waac fai laanh nzorng laanh nyei waac se naaic deix se mbuo oix zuqc guangc zoqc oc. Mbuo manc-manc tiuv yietc duqv nyei nyanc hopv nyei jauv fai mbuo ndo wuov maaih deix gorngv yie mbuo, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh naaiv ninh mbuo mv buov in, ninh mbuo mv hopv diuv, ninh mbuo yaac mv nyanc nziaamv. Nziaamv se yiem wuov maengc oc. Ninh mbuo sienx gorngv yiem nziaamv se mbuo mv maaih nziaamv nor mv maaih maengc aqv. Liuz aeqv, mbuo mv horpc zuqc nyanc naaic nziaamv, yie mbuo mv nyanc. Liuz aeqv, ninh aengx maaih gaeng, aengx haih laengc mbuo fai maaih deix naaic ziouc wuov aengx, ninh aengx haih jiex mbuo nyei baengc benx baengc daaih. Nyic daaih se hnangv nor, da'yietv nor se hnangv jaax yie gorngv nor. Diuv se hopv liuz bun mbuo, se gorngv mbuo hopv deix baav nor ninh mv benx nyungc. Baac nquin daaih nor mbuo yaac haih zoux cuotv zuiz oc. Haih nzaeng jaax mborqv jaax laaix naaic diuv fai zoux cuotv daaih mv benx nyei sic. Liuz mv hopv. Liuz in nor buov liuz yaac haih hoic mbuo nyei sin zaangc waaic, weic zuqc mbuo sienx ninh fai mbuo benx ninh nyei mienh nor mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei mi'aqv, benx Tin-Hungh nyei buonc mi'aqv. Mbuo nyei sin se Ging-Sou gorngv benx Tin-Hungh nyei singx dinc, Singx Lingh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Se gorngv mbuo zoux m'buoqv jauv naaic, zoux daaih hoic zuqc mbuo nyei sin naaic, mbuo hiuv duqv nyei fai? Diuv hopv liuz ninh ipv mbuo nyei haan liuz hnangv gorngv mbuo nyei orv sin naaiv maiv henv nor, ninh zoux bun mbuo nyei orv sin naaic benx ndo wuov ung thư gan fai benx haaix nyungc baengc haan nqaai nyei baengc naaiv. Liuz ninh benx ung thư gan naaiv mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo ziangh duqv, beiv taux mbuo ziangh duqv 60 hnyangx, mv baac mbuo hopv diuv gauh hopv gauh camv cung mingh, mbuo nyei haan naaic hnangv gorngv ninh diev duqv hingh nyei nor, ninh corc ziangh duqv mbuoqc wuov 60 hnyangx nyei. Se gorngv mbuo diev mv hingh nor, mbuo nyei haan naaic maiv henv nor, ninh ziangh mv duqv mbuoqc naaic aqv. Ninh ziangh duqv 40 fai 50 hnangv nor, mbuo jamv njiec Tin-Hungh horpc zuqc bun mbuo ziangh nyei maengc mingh. Hnangv nor deix nor yie mbuo mv hopv se dongh naaic. Liuz nyic daaih buov in yaac hoic mbuo nyei piom. Se gorngv mbuo congx mbuo mv hiuv hnangv, baac buov in naaic yie buov jiex nyei oc. Yie buov duqv mv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx yie maiv nangc jangx aqv. Liuz aeqv, buov gau nor, nqa'haav yie guangc naaic, ninh cuotv daaih tuiv haa cuotv daaih yietc ndunh yietc ndunh hmatv jieqv nyei. Yie hnamv daaih nor yie ganh zorqv daaih hnamv nor, naaiv ninh gengh gitv gau gu'nyuoz hnangv ndau mbuo buov douz congx gau ga'naaiv nor ninh gitv daaih nor, mbuo nyei hnyouv naaic hnamv daaih ninh zorngh mv duqv hnangv nor nyei aqv. Mbuo mangc gaax, se mbuo gorngv hnangv nor naaic hoic mbuo nyei sin. Se gorngv mbuo buov naaic deix in naaic congx mingh congx daaih, ninh mbuo ndie-sai fai nduov bác sĩ fai ninh mbuo mangc ninh mbuo gorngv in naaic se, zaah naaic in naaic se buov liuz ninh congx hoic mbuo nyei piom waaic. Liuz aengx jamv mingh mbuo nyei maengc naaic yietc diuh in naaic ninh jamv mingh yietc buon fai mbu'ziex nyei maengc naaic hnangv nor, jamv mbuo nyei maengc nangv jienv mingh. Hnangv nor yaac benx wuov baengc daaih yaac zorc mv longx, zorc mv duqv longx. Hnangv nor yie mbuo yaac mv buov in, yie mbuo yaac mv buov. Se in se dongh naaic oc. Mv maaih haaix nyungc daaih gorngv haih bun mbuo jiem-jeic nyei jauv deix naaic yie haiz pou-tong nyei hnangv oc. Pou-tong nyei mbuo haiz jeic duqv nyei. Liuz aeqv, caux jienv Tin-Hungh yaac nduov maaih deix gorngv mv mingh bieqc nziaauc sieqv nziaauc dorn hienx auv hienx nqox nyei jauv se Tin-Hungh nyei waac njaaux jienv yie mbuo. Mbuo oix zuqc gan longx. Se gorngv mbuo za'gengh gan jienv mienh nor, mbuo oix zuqc gan longx ninh. Nor mbuo mv zoux naaic deix weic zuqc Ging-Sou nyei waac hanc jienv mbuox mbuo mv dungx zoux. Naaic zoux yaac mv benx nyungc, zoux naaic yaac mv dorngc. Yaac mv zeiz gorngv, tov zuiz waac, zoux naaic yaac mv zeiz gorngv tengx duqv mbuo nyei orv sin, tengx duqv mbuo longx faaux. Zoux naaic yaac hoic mbuo nyei hmuangv doic maiv tor nor, yaac hoic mbuo nyei orv sin jamv jienv njiec fih hnangv nyei. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei jamv jienv njiec, zoux bun mbuo nzauh. Maaih deix naaic zoux bun mbuo nzauh, maaih deix zoux bun mbuo nqorngv-famv hnamv camv daaih. Mbuo nyei nqorngv-famv waaic ninh yaac jamv jienv mbuo nyei maengc njiec. Yie mbuo, mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo heuc mbuo mv dungx zoux hnangv nor, mv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx wuov mingh cioux sieqv, nduov cioux sieqv nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv se benx hienx nyei jauv oc. Hienx nyei jauv, hienx sieqv hienx dorn nyei jauv nor, mbuo zoux daaih naaic yaac njang hnoi dorng jienv jaa nor, aengx maaih la'nyauv nyei sic nyei. Tin-Hungh buatc naaic ninh daaih hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ninh buatc mbuo dorng jaa daaih, gorngv meih maaih jiex zeih auv jiex zeih nqox camv hnangv haaix nor nor deix, njang hnoi mbuo yaac maaih la'nyauv nyei sic cuotv daaih nor, Tin-Hungh ninh buatc nzengc aqv. Ninh mv bun mbuo zoux deix naaic, ninh dangv mbuo naaic longx nzengc yietc zungv longx nyei oc, mv zeiz gorngv dangv mbuo waaic. Naaic ninh tengx mbuo longx nzengc hnangv, weic zuqc Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc se longx nzengc. Mienv nyei jauv nor ninh oix bun mbuo zoux, bun mbuo maaih win maaih wangv. Zoux m'deix jauv naaic maaih win maaih wangv daaih nor, njang hnoi bun mbuo lunc, mbuo nyei hmuangv doic lunc, zoux bun mbuo nduov gan ninh o, ninh nyei jauv naaic Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh nyei waac gorngv oc. Ninh daaih yietc dauh benx nduov mienh nyei mienh, gorngv-baeqc nyei mienh, nduov ninh mv oix mbuo zoux longx. Mienv nyei jauv naaic hnangv nor. Yie aengx gorngv deix taux naaic nduov, se bun deix mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor. Tov mbuo nduov longc hnyouv muangx oc. Muangx liuz mbuo haiz hnangv nor deix nduov mbuo qiemx zuqc hiuv nyei wuov deix mienh wuov yie gorngv mv nzengc oc. Yie gorngv gau, yie gorngv yiem wuov Facebook caux mbuo gorngv waac mv baac gorngv mv nzengc. Se gorngv mbuo haiz liuz mbuo gunv bungx hnyouv, mbuo za'gengh gan, oix gan ninh, oix gan Tin-Hungh nor, mbuo gunv bungx hnyouv lorz mienh tengx mbuo guangc, tengx mbuo daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqaeqv ndutv naaic deix mienv, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh benx Tin-Hungh oc. Mienv se ninh nzaeng Tin-Hungh nyei weic. Liuz aeqv, Tin-Hungh zutc njiec naaiv norm baamh gen ih zanc mbuo yiem jienv naaiv. Liuz aeqv, ninh ziouc benx hnangv biaux daaih naaiv daaih, mv maaih dorngx yiem, ninh biaux njiec taux naaiv ndaamv-lungh oc. Tin-Hungh gorngv ninh zutc njiec naaiv ndaamv-lungh daaih gunv naaiv baamh gen, gunv ih zanc mbuo yiem jienv norm baamh gen naaiv. Ninh mv maaih dorngx yiem, ninh njiec daaih ninh gunv naaiv. Mv ih jaax nyei ziangh hoc nor ninh gunv jienv mbuo nyei maengc. Oix zuqc mbuo oix mbuo zoux ei ninh nzengc wuov nyungc. Se gorngv mbuo mv ei ninh nor, mv duqv wuov nyungc wuov. Hnangv nor deix mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh ninh nzorng oc. Ninh nzorng ninh maaih ziex nyungc ninh dorh daaih nduov mbuo. Ninh dorh buov jauv naaic daaih nduov mbuo hnangv nor. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Tov mbuo mienh muoz longc hnyouv muangx liuz, mbuo haiz hnangv nor deix longx nyei tengx duqv mbuo nyei nor, mbuo haiz oix sienx Tin-Hungh, mbuo gunv bungx hnyouv nyei sienx aqv. Mbuo mv dungx zuov. Naaiv lungh ndiev za'gengh maaih ziex nyungc camv haic, mbuo mangc mv buatc. Hnangv mbuo gorngv zuov dangh zuov dangh, maaih deix zuov gau nduov wuov, ziouc wuov mbuo nyei maengc dangx qiex mingh nor, mbuo mv daaih ziouc wuov piatv Tin-Hungh aqv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, Mbuo nyei maengc mbuo mangc mv buatc oc. Beiv taux hnangv hitv naaiv maaih wuon-baengc, ih hnyangx naaiv maaih wuon-baengc camv nyei. Aav dangh mv taux mbuo nyei maengc daaih, mbuo ziouc naaic mingh mienh nor, mbuo piatv mv duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en, mv duqv yietc liuz nyei guoqv yiem, mv duqv caux Tin-Hungh yiem. Yiem mienv nyei dorngx se deic nyuoqc oc. Deic nyuoqc se maaih jienv douz nyei dorngx, zuqc siouc kouv yietc liuz siouc kouv nyei dorngx. Zuqc douz zieqc jienv nyei, daic yaac mv haih daic. Ging-Sou gorngv daic yaac mv haih daic, ngaatc jienv nyaah diev hnangv. Yiem wuov nyiemv ngaatc jienv nyaah diev hnangv, mv haih hnangv nor zoux. Mbuo mienh muoz mbuo haiz liuz naaiv, mbuo mangc gaax mbuo oix ginv yiem haaix diuh. Tin-dorngh nyei guoqv Tin-Hungh laengz jienv njien-youh baengh orn haic nyei guoqv, mv maaih mun, mv maaih nyiemv, mv maaih wuom-mueic cuotv, mv maaih baengc, mv maaih zeqc naanc, nyungc-nyungc ndutv nzengc. Yiem wuov baengh orn njien-youh nyei yietc liuz nyei yie guoqv. Dongh baamh gen deic nyuoqc nyei dorngx se douz zieqc jienv nyei dorngx, yietc liuz zuqc douz zieqc jienv nyei dorngx. Tov zuqc mbuo mienh muoz longc hnyouv muangx liuz mbuo haiz hnangv nor deix, mbuo oix sienx nyei nor, nyei Facebook wuov, longc wuov norm faan haengh oc, haengh faan, mbuo gunv bieqc haengh faan nor, cuotv daaih mbuo oix gorngv oix lorz yie hnangv haaix nor deix, mbuox mengh mbuo nor, mbuo lorz naaic. Tov zuiz mbuo mienh muoz oc. Yie tov gorngv njiec mbuo naaiv, aengx buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm oc.